上がるのに。さっきのとこまで行って戻るか、これを上がるか、ここ上がって楽な道を取るか。いただきました。じゃあ魚をバック。俺が釣ったみたい。Monkey chased the weasel. The monkey thought it was all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. Monkey chased the weasel. The monkey thought it was all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. Ah, よかった。あそこの木がなくなっておっかなかったな、あそこ。すごいです。あそこのえぐれてなくなってます。やる気ゼロだぞ。本当あれで釣れねえんじゃ釣れねえよ。あんだけいいとこ減って。なんだこりゃ。大変です。川が流れがガラッと変わりました。いやー、向こう側流れてるもんね。ここ流れてたね。出ないね。
大物大物。あとはあれだいな、カメラ向けてる時に釣れればプロだよもう。すいません。餌ですか。でもクレーンが出たね、クレーンが。おーし。よくあげたらまともに今年か。あららら